Añárálla bóliyoré bouwóttun aró bicí óine noó. Nizor deccán. Bouwór fúañti tákidde 30 bosór baade óite. Arkan yíanor mazé tákidde maar feçottú fori óite loiyóre Arkan yíane añáráre bukot loi accíl dé. Accíl né no accíl? Accíl. Tóile bouwóttun aró Arkan añárálla bóliyoré bukor bicí. E Arkanor zobinor mazé añára fottí hamor mazé barik, barik óine noó. Ó baázi ól, elómor sáile soó, Ruáingga alem óile Hindustanottún barik barik alem boni aiccé, mastor óile Rengumottún nobol sul ói aiccé. Fottí ekkán hamor mazé beggúlla barik, kintu Arkanor musolmanottún e jihad hoódde yían no accíl. Accíl né honikkattú? No accíl. Ó baázi ól, etolla bóliyoré Arkan añáráre lati mariyóre góttun ela diyé dé. Aijjó foijjonto thaim yíanor mazé no buzí, hon dhaktoror hañsé zaile añáráttu biyaram gom óibo, hon ham goríle añáráttun Arkanor bukkán añára lot faiyum, honikka yíanor kucíc no goré. Ó Arkanor musolman ól, aziya Arkani ókkol zaiyóre, mujahid ókkol zaiyóre decor mazé azad gorér, decor mazé jihad gorédde, zuddó gorédde, larái gorédde, añár bái mori zargói dé, añár sasa mori zargói dé, cúddo sasaye, báifut mori giyói, sasaye hoódde, "Ó baázi, eçé ar táiyore laf nái, añár báifut zai, Arkanot zaiyóre cóhid ói giyói bóli." Toi yá hoçé zabi dé, noóile Kanada, noóile Amerika. Farar mazé lunthíng goillé dé fañs só zon. Militeri aiccé dé 10-20 zon. Guñça fara. Honikkaye nizor fuaré ekkán hotá endilla hoiyé dé asé niya? Ó fut, tuáñra hoicca fuain zeto zon asó eto zon, itará kiyá fara uzu góli no fare fán, tuáñra zaiyóre mukabela gorógoi, hoiyé dé asé né? Honikka asé né? Honó juwan fuainde endilla ekkán toiyari loil dé asé né? Nái. Zettót mazé nái, ó baázi ól, añáráttun eçé aiyóre beizzotir zindigi gorá foredde. Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "Iza tabayatum bil inati." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se ze ziyán goró, e ze ze ham goró, codori goró yá codori gorát, duan goró yá duan gorát, fanná foró yá fanná forát, mastor ól iskul loiyóre, endilla goríyore zodi boi táikko dé óile, "Wa akhaztum aznabal baqari." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se gai gorur les dóriyore boi táikko dé óile, tofsiror mazé leké dé gai gorur les dóri boi tákon mani, tuáñra zodi se al sac loiyóre, nakol zual loiyóre zodi boi táikko dé óile, "Wa raditum biz zar'i", tuáñra zodi keti hola loiyóre razi ói giyó dé óile, "Wa taraktumul jihada", jihadore zodi cúri de felaiyó dé óile, "Sallatallahu alaikum zulla." Allah Rabbul Alamine manúic inor uore, ze maincé zar zar hamore, ze ziyán goré yíanor mazé dóri boi táke, endilla al cúra loiyóre, al kúra loiyóre boi táke, keti hola loiyóre razi ói zagói, endilla manúic ine zodi jihadore torok gorí felaiyé dé óile, Allah Rabbul Alamine bóle manúic inore beizzotir sazar mazé musallot goré. Ítarare kiyót musallot goré dé? Beizzotit. Ó Arkanor musolman ól, añárar Ruáingga koum hondilla beizzotir mazé asó sóna. Hondilla beizzotir mazé asó sóna. Allar arof ókkole formadde, "کتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، جتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، یہ ذلت کی زندگی کبھی ختم نہ ہوگا۔" E zillotor zindigi yían, ó baázi ól, Amerika zaile zo, Londonot zaile zo, Racia zaile zo, Malaysia zaile zo, Turki zaile zo, Saudi Arob zaile zo, zeçé zaiba zo, e beizzotor zindigi yían añárattún honódin uçíyore no zaibói. Kiyá? Añárattún ek lombóror mazé ó baázi ól ze ziyán gorér, toblig ola toblig loi, alem ókkol modorosa loi, endilla mastor ókkol iskul loi, juwan zarattú thiañ foicá asé ítara sóori loi, endilla duan loi, sodori bebca loiyóre zettót mazé decót táite lóti foriyóre aiccí. Accíl né no accíl? Accíl de lole? Ó bazi ól, añáráre dec yíanor mazé aniyóre beizzoti zindigi gorédde maa bafe, murubbi ókkol zará asé tará. Kiyá? Tará e tinnán hamoré bicí mozbutir sáte dóri tákil. Táikke né no táke? Ze ziyán gorér, ó bazi, baf bura óile fuaré duanot lagai diyé, ítattú zudi fua óiye dé óile abba taré lagai diyé, zaré góror mazé zobin asé, foóila bafe hál solaiyé, fua zettór mazé 10 bosór, 12 bosór óiye, abbar fuaré lagai diyé, fuattú zettór mazé fua ar uggúa óiye, ítar iyót dalinor mazé lagai diyé, diyé né no de? Zar zargíni borabor endilla. Yárfore zattú zobin bicí asé, íba kéti hola loiyóre borabor. Kéti hola loiyóre razi ói giyé, íbattú honó ham nái. Cúde kéti hola in goríbo, fañs ottó nomás forer, endilla ruzagín dórer. Kintu íbattún e jihador fikir ziyán asé, aziya añára nizor decór mazé zar zar bodótte kéti goijjí dé uá, kétir mazé gíra beggúnore de né no de? Beggúnore gíra diyé dé né? Honódin yá hotágan báffilam né nize, ze zaganor mazé dhoóñr óiya háiyoré, nize ze zobinor mazé neçiyóre gaáre aram di, nize ze zobinor gas gula, gula gala ókkol háiyoré nizor feçoré bóraiyí, ze gasor sábar tole boiyóre aram goijjí, e zobin yíanoré gíra dibálla honódin nizor fuaré toiyar goríballa bóli accíla né hoó sai? Añára aziya zaga inor mazé híjorot goríyoré 9 bosór óigiyoi. Musolman ókkol, fottí zagat musolman ókkol zulumor mazé táke, zulum há. Kintu zulum yián bicí din thiki no táke. Allar nobir zomanar mazé Allar nobiré ki goijjíl? Zulum goijjíl. Sáhabaye keram ókkolóre zulum goijjíl. Keén zulum goijjíl? Hozorot Belal Habcí rodiyallahu taala anhu. Zibá muazzen ókkolór bútore ek lomboror muazzen. Zibár azan Mosjide Nobir mazé nodilé Allah Robbul Alaminor asmanor mazé zedún fóricta asé, tará bóle nofúne. Íba zettór mazé musolman óiye, íba uggúa maiyafuar gulam accíl. Mokkar mazé uggúa boro kafer asé, zar nam óilde Umaiya. E maiyafua íbattún Umaiyaye kiniyóre loiyé. Kiniyóre loiyóre Hozorot Belal rodiyallahu taala anhure eén zulum goijjé. Saudi Arobor mazé zará giyé tará hoói fare dé, Saudi Arobor gorom hoddúr. Sób somoi 50or uore táke dhigiri. Añárar eriyar loiyóre, Saudi Arob loiyóre goromor mazé 20% beccóm. Añárar eçé ze thaimor mazé 40 solé, é thaimor mazé Saudi Arobor mazé 60 solé. Endilla goromot ziyán mazé roit foré, yían mazé ze zagar mazé balu asé, balu ínor mazé neçai iri, ottú uggúa fattór dito. E Umaiya kafir íte yar fore aró zulum goittó de, juwan ókkol hodún kini loitó. Dinor mazé ekzonoré 2 góntalla, 1 góntalla endilla gorí kini loi loi Hozorot Belale Habcí rodiyallahu taala anhure maribálla buliyóre lagai dito. Eçé háttú marer, tolottú balur gorom, uottú fattór gorom. Endilla zulum ókkol goijjé. Allar nobire zulum goitté, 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 akérottú zai ítara uggúa miting mataiyé, Darun Noduwa hoiyóre ekkán ítarar paliman asé. Miting gor. Yíanor mazé miting mataiyé dé, ela mitingor mazé ekzone ek dhoilla ek dhoilla mocuwara der. Ekzone hoódde Allar nobiré, Muhámmodoré ziyólhána bútore góla dile bála óibo. Ar ekzone hoódde decóttu duñrai dile bála óibo. E mujlis íbar mazé akérottú cáitainna zaiyóre, burá maincór sónna dóriyoré teyé goillói. Ebela uitarár mocuwarar mazé ite badá der. Foóila lomboror mazé hoódde, tuáñra zudi íbaré ziyólot dódde óile, íbar hándan bicí boro. Tuáñra íbaré ziyólor mazé bicí din rakí nofaribá. Dui lomboror mazé decóttu duñrai dódde óile, íba yabbar zaga yíanot zai, manúic ókkolóre dawot di musolman banai, tuáñraré Mokka sáraibó. Toi ehón ki goittám? Hoódde óile mari félo. Eén hoiyé mottor cáitainna hoódde mari félo. Keéngorí maribó? Mokkar mazé zedún hándan asé, fottí hándanottún uggúa uggúa manúic lo. Héndilla 100 manúic loi ratiya íbar górgan gíri dóriyoré, íbaré tuáñra ki gorí félaiba? Kotol gorí félaiba. Toi ekzonottú hándan hándan geluwa forer, añára hoózzone bíriyoré nofariyúm né? No. Tuáñra zodi se ek guccíye zodi se Muhámmodoré maródde óile, Muhámmodor boncó zibá asé íbaye tuáñrar guccí íbaré norakíbo. Ya tuáñra zodi se fottí guccíttú uggúa uggúa manúic zodde óile, ítara tuáñra eto hándan loiyóre larái gorí nofaribó. Ebela eén hoói, ratiya 100 manúic bíraiyóre Allar nobir góror sarí dhaháttun dibálla buli ítara fáinal yían goijjé. É thaim yíanor mazé ítara ziín mocuwara gorér, íinoré fúnoiya uggúa zat nái? Asé né nái? Íbar nam ki nam? Allah. Allah Rabbul Alamine ettunor mazé Kuran Córif ayat uggúa nazil gorí de hoódde, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك. Ó añár Habib, Mokkar kafer ókkole miting gorédde, mocuwara gorédde hondilla hoi faro né? ليثبتوك, tuáñre ziyólhánat gola dibálla, أو يقتلوك, otóba tuáñre kotol gorí félaibolla buliyóre tuáñre tará zulum goríyore mari félaibolla buliyóre tará mocuwara gorér. أو يخرجوك, otóba tuáñre ítara zodi e din yíano nofaredde óile tuáñre decóttu neela dibálla buliyóre bebosta gorér. Ebela hotá íba wohí haré dheela amá diyé dé? Allar nobiré dé. Allar nobi zani faijjé, Mokkar mazé Allar nobiré ar táite nodibó de yían. Ebela zettót zani faijjé, Hozorot Ali karramallahu wajhahuré dhaki hoódde, "Ó Ali, Allah Rabbul Alamine hókum goijjé añáre entú zaibólla, híjorot gorí zaibólla buli ar Allar ottú hókum óiye, aññí zaiyum boi. Añár ekkán ham tuáñttú gorí diya foribó, faribá né?" Hoódde, "Ki ham ya Rosulallah?" "Añáttu to Mokkar kafer ókkolor amanot asé, amanottún tuáñttú zar zar amanot taré taré gosái diya foribó. Dui lombóror mazé ekkán ham asé, ham yían tui gorí faillé hoó, nofaillé hoó. Yían ki? Tuáñttún añár zagar mazé saddargán záfaiyóre neçi táa foribó." Toóu Hozorot Ali karramallahu wajhahu hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu arzu lagedde onor zagar mazé cóhid óibolla. Añáttu arzu lagedde onor namor uore kurbani óibolla. Keéne nofaijjúm?" Étunor mazé Allah Rabbul Alamine asmanor fórictaré dhak mari hoódde, "Ó mor fóricta ókkol, aññí ze thaimor mazé insánoré banaibálla tuáñrattú mocuwara saáilam, thaim yíanor mazé tuáñra añáre hoóila de noné, ó Allah, tui insán inoré kiyólla banor?" وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Thaim yíanor mazé Allah Rabbul Alamine zettór mazé insán ókkolore banaibálla foristattú mocuwara lor. Foristaye juab dedde, "Ó Allah, tui insán hodún kiyólla banor? Tará to duniyair mazé fosad goríbo de, ekzone arekzonor hún baibo de. Endilla insán hodún tui kiyólla banor?" buli hoi tuáñra hoila duwa. Ó mor forista ókkol, tuáñra ekka goríyore nozor diyore só de, aziya añár Habiballa buliyore foran dibálla añár Aliye hoto boro ekkán res loi felir. Hondilla zagar mazé zaiyore neçer goi, tuáñra ekka goríyore só. Kafer ókkole zodi se atikkar rumallan zodi no algai, atikka zodi ottú ukkú mari de fele de óile Ali bák óiyore diya no zaiboi. Yar fore yó Aliye Allar nobir namor mazé kurbani óibálla buli toiyar ói giyói. Baiththá hotá Allar nobi yíanttún Mokkattún hijrot goríyore Modina giyói. Endilla Arkanor musolman sáhabaye keram ókkole ze hoctho faiyé, e hoctho ín Arkanor musolmane no fa, faiyé né no fa? Faiyé, yáttun aró beci faiyé. Honó uggwá sáhabire oinot furat diyé de nái? Honó sáhabaye keram ókkolor maiyafuaindóre zulum gorí faijjé de nái? Aziya Arkanor házar házar maiyafuaindóre zulum goijjé. Házar házar gura gura masum ókkolore zulum goijjé. Bura bura murubbi ókkolore oinor mazé furat diyé. Gura gura masum ókkolore oinor mazé furat diyé. Yar fore añára beggúne iman nanore basaibálla, izzotore basaibálla buliyore zaga yíanor mazé hijrot goijjé de. Sáhabaye keram ókkolore ki goijjé, añára ki gorír? 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór zai baade, 2 bosóror matár mazé zai baade, Bodoror lorai zibá hoór ibá óiye diya. E Bodoror lorai ibá óiye de kiyólla hoi faro né? Mulke Cámottún kafer ókkole mal ókkol códori goittó. Ebela mal ókkol códori gorí aite Mokkar kafer ókkolor hañsé ekkán hóbor foóñiccé de, musolman ókkole kafer ókkolor mal zín asé, híinore hariyóre loi félaiye. Yían gollot hotá. Ebela yíanolla buliyóre yíanor bodola loibálla Mokkattún kafer ókkole mukabela goríbálla buliyóre Abu Jahal sóo, Utba, Caiba, Umaiya bin Kholaf, itará beggún accíl diya. Ela Mokkattú kafer ókkol accíl de 1000. Ebela sáhabaye keram ókkolore Allar nobi hoó de, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, añáráre to kafere maribálla buliyóre aiyér, ehón tuáñra keén goríba?" Sáhabaye keram ókkol beggúne át tuliyóre hoó de, "Ya Rosulallah, one añáráre ejazot do, añára tarár lói mukabela gorim boi." Tarár lói mukabela gorim boi. Eén hoiyé bar Allar nobiye 313 zon sáhabire basíyore loiyóre Bodorolla buliyóre basí loiyé. Sáhabi musolman hom ne bicí? Hom. Kafer bicí aiccé né hom aiccé? Bicí aiccé. Ítara ki jihad goitto zaiyum hoiyé, náki zaiyum, muúmikká fissá zaiyum hoiyé hoiyé? Arkanor musolman yar uldha. Añára yar uldha. Noóile báfi soó na. Añárar bútore bout manúic asé. Farar mazé lunthíng goillé de fañs só zon, militeri aiccé de 10-20 zon, guñça fara Honíkkaye nizor fuaré ekkán hotá endilla hoiyé dé asé niya? Ó fut, tuáñra hoicca fuain zeto zon asó eto zon, itará kiyá fara uzu góli no fare fán, tuáñra zaiyóre mukabala gorógoi, hoiyé dé asé né? Honíkka asé né? Honó juwan fuainde endilla ekkán toiyari loil dé asé né? Nái. Zettót mazé nái, ó bazi ól, añárattún eçé aiyóre beizzotir zindigi gorá foredde. Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "إذا تبايعتم بالعينة." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se ze ziyán goró, ze ze ham goró, codori goró yá codori gorát, duan goró yá duan gorát, fanná foró yá fanná forát, mastor ól iskul loiyóre, endilla goríyóre zodi boi táikko dé óile, "وأخذتم أذناب البقر." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se gai gorur les dóriyóre boi táikko dé óile, tofsiror mazé leké dé gai gorur les dóri boi tákon mani, tuáñra zodi se al sac loiyóre, nakol zual loiyóre zodi boi táikko dé óile, "ورضيتم بالزرع." Tuáñra zodi keti hola loiyóre razi ói giyói dé óile, "وتركتم الجهاد." Jihadore zodi cúri di felaiyó dé óile, "سلط الله عليكم ذلا." Allah Rabbul Alamine manúic inor uore, ze maincé zar zar hamoré, ze ziyán goré yíanor mazé dóri boi táke, endilla al cúra loiyóre, al kúra loiyóre boi táke, keti hola loiyóre razi ói zagói, endilla manúic ine zodi jihadore torok gorí felaiyé dé óile, Allah Rabbul Alamine bóle manúic inoré beizzotir sázar mazé musallot goré. Ítarare kiyót musallot goré dé? Beizzotit. Ó Arkanor musolman ól, añárar Ruáingga koum ín hondilla beizzotir mazé asé sóna. Hondilla beizzotir mazé asé sóna. Allar arof ókkole formadde, "کتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، جتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، یہ ذلت کی زندگی کبھی ختم نہ ہوگا۔" E zillotor zindigi yían, ó bazi ól, Amerika zaile zo, Londonot zaile zo, Racia zaile zo, Malaysia zaile zo, Turki zaile zo, Saudi Arob zaile zo, zeçé zaiba zo, e beizzotor zindigi yían añárattún honódin uçíyore no zaibói. Kiyá? Añárattún ek lombóror mazé ó bazi ól ze ziyán gorér, toblig ola toblig loi, alem ókkol modorosa loi, endilla mastor ókkol iskul loi, juwan zarattú thiañ foicá asé ítara sóori loi, endilla duan loi, codori bebca loiyóre zettót mazé decót táite lóti foriyóre aiccí. Accíl né no accíl? Accíl dé né? Ó bazi ól, añárare dec yíanor mazé aniyóre beizzotir zindigi gorádde maa bafe, murubbi ókkol zará asé tará, kiyá? Tará e tinnán hamoré bicí mozbutir sáte dóri táikkil. Táikke né no táke? Ze ziyán gorér, ó bazi, baf bura óile fuaré duanot lagai diyé, ítattú zodi fua óiye dé óile abba taré lagai diyé, zaré góror mazé zobin asé, foóila bafe hál solaiyé, fua zettót mazé 10 bosór, 12 bosór óiye, abbar fuaré lagai diyé, fuattú zettót mazé fua ar uggúa óiye, ítar iyót dalinor mazé lagai diyé, diyé né no de? Zar zar gíne borabor endilla. Yárfore zattú zobin bicí asé, íba keti hola loiyóre borabor. Keti hola loiyóre razi ói giyé, íbattún honó ham nái. Cúde keti hola in goríbo, fañs ottó nomás forer, endilla ruza gín dórer. Kintu íbattún e jihador fikir ziyán asé, aziya añára nizor decór mazé zar zar bodótte keti goijjí dé uá, ketir mazé gíra beggúlore de né no de? Beggúlore gíra diyé dé né? Honódin yá hotágan báffilam né, nize ze zaganor mazé dhoóñr óiya háiyoré, nize ze zobinor mazé neçiyóre gaáre aram di, nize ze zobinor gas gula, gula gala ókkol háiyoré nizor feçoré bóraiyí, ze gasor sábar tole boiyóre aram goijjí, e zobin yíanoré gíra dibálla honódin nizor fuaré toiyar goríbálla bóli accíla né hoó sai? Accíl né honikka? Honikka no accíl? Foóila córur mazé forikká lammil. Decóre azad gorí dibálla, Arkani Ruáingga koumoré zulumottú basaibálla, hoóde ítara añáráre bicí zulum goijjé. Ki zulum goijjé dé? Ki goijjé dé zulum? Añáráttu dán hári loi giyói, soil bát hári loi giyói, bát salón loi giyói, zórfain loi giyói. Ítara tuáñráttu yár age magiyóre no sa. Forikkat gole de ítara zórfa no do. Forikkat dhaire tuáñra honikka duwa bát dibálla toiyar no accíla. Zodi se hono farar mazé goli lomottor laga dibálla toiyar ói giyói. E hotálla buli óre ó bazi ól, beizzote zindigi. Zara jihad goríbálla buli toiyar óito sa, tarare uddá añára nafosón gorí óre zulum goríbálla toiyar ói de tolla. Ó Arkanor musolman ól, añárar uore endilla beizzotor zindigi, endilla ekkán, ó bazi ól, gura duniyai sei sei goródde no né? Gura duniyai añáráre sei sei goródde no né? Hon dece mani lor arekka gorí hoó sa bazi ól. Saudi Arobor raza, íte mar feçottú foijjá óite loi, 8-9 bosór óite loi, ére zeéttu de balok óibar agottú lóti zaibo, baf dadar fúañti. Íte homor mazé 40 fúañti hóij no goré né? Saudi Arobor razaye goijjé né no goré? Goijjé. E Saudi Arobor raza musolman, añárar Arkannare cánti der né ocánti der? Malaysiar mazé raza asé de íba musolman né omusolman? Musolman. Malaysiar mazé eddúror mazé 10,000or uore táibo ziyólot. Íte hoóñttu goillé íte uddú hoi no fare. Toi beizzotir mazé musolman ractro bade beizzotit. Añárar farar mazé, decór mazé accílam de thaimot, añárar farattún hoówa manúic ziyól háitte de asé, hozon asé? Gura fara miliyóre duzon táibo de, duzon, duzon. Zaga inor mazé aiyóre fottí farattún 10 zon, 20 zon ziyól no haçé de endilla manúic hon farat asé? Toi yá musolman raza hoódde no né? Yá musolman ractro hoódde no né? Fulicó musolman, armiyó musolman, refó musolman, endilla haiwan zara hoór taráiyo musolman, fodán montiri musolman, MP musolman, montiri musolman, ciyarmen musolman, endilla ukil musolman, jos musolman, yár foreyó ki ziyól háitto? Allah Rabbul Alamine beizzotir sáza yá musollot goijjé de tolla. E beizzotir sáza yían añárattú hára foredde. Zeçé zaiba zo, entú zodi se asmanor mazé zaiyóre, sanor mazé gór bador hoódde, eçé zaiyóre zodi gór badi sógoi, e Ruáingga koum inottún beizzotir sáza yían honódin no zaibo. Hoóñtte zaibo? Allar nobi formar, "حتى يرجع إلى دينكم." Hoódde zetodin foijjonto añár ummot ókkole hoódde dinor torof loutiyóre no aiyé. Dinor torof loutiyóre no aiyé. Añára góror mazé bou aní duwa, zamaittú ki ki saá? Zórfalla bou zuitto gilé, zórfalla futolla bou zuitto gilé, futor bafe foóila córuttú dóribo. Tuáñr fua fanná hoddúr foijjé? Añár fua 10 kelas fas. Dui lombóror mazé tuáñr fua akálakor mazé hondilla? Añár fua honódin fañs ottó nomás no gále. Yárfore honódin añár fuaye maincór loiyóre, eéñte hoijja dibar hotá bad do, honódin maincór loiyóre uñçó tuñçó bazabazi diyé de nái. Thiañ foicá tuñí zendilla soó endilla faiba, tuáñr zórfare ranir dúl goríyore rakím. Ebela entú en hoóiyoré bou góror mazé ainné. Bouwóre falong diyé, sufat diyé, cítkailla rait. Bouwóre ebela dhuláre zettór mazé bútore gólai diyé, dhuláiye balíc fua loiyóre hoódde, aññí sufaror mazé siyar asé dé, edhíne edhíne tuñí falongor neço. Maiyafua górot táibo né ar? Keén hoón? Maiyafua táibo né górot? Notáibo. Noká táke? Íbattú de asól nái. Asól nái. Maiyafua íbaré ainné dé ratiya fúañti táiballa. Toi maiyafua zodi ratiya fúañti notáke dóile, morotfua zodi notáke dóile, maiyafua íba táibo né? Notáibo. Notáke dóile, Ebela górot zai, maiyafua górot giyói. Yehón morotfuattún maiyafuaré ainté ki gorá foribó? Dhakthor diyóre sáit gorá foribó. Sáit goríyore ze dhakthoror hañsé zaiyóre biyaram yían gom óibo fán lage, íbar hañsé zaiyóre íbattún gom óiyore bou íba átot raká foribó. Ar noóile maiyafua íba honódin átor mazé tákibo né? Notákibo. Aiyó ebela. Bou Arkan. Añárálla bóliyore bouwóttun aró bicí óine noó. Nizor deccán. Boubór fúañti tákidde 30 bosór baade óite. Arkan yíanor mazé tákidde maar feçottú fori óite loiyóre Arkan yían añáráre bukot loi accíl dé. Accíl né no accíl? Accíl. Tóile bouwóttun aró Arkan añárálla bóliyore bukor bicí. E Arkanor zobinor mazé añára fottí hamor mazé barik, barik óine noó. Ó bazi ól, elómot sailé soó, Ruáingga alem óile Hindustanottún barik barik alem boni aiccé. Mastor óile Rengumottún Nobel sul óiyore aiccé. Fottí ekkán hamor mazé beggúlla barik, kintu Arkanor musolmanottún e jihad hoódde yían no accíl. Accíl né honikkattú? No accíl. Ó bazi ól, etolla bóliyore Arkan añáráre lati mariyore góttun elai diyé dé. Aijjó foijjonto thaim yíanor mazé no buzí, hon dhakthoror hañsé zailé añáráttu biyaram gom óibo, hon ham goríle añáráttun Arkanor bukkán añára lot faiyum, honikka yíanor kucíc no goré. Ó Arkanor musolman ól, aziya Arkani ókkol zaiyóre, mujahid ókkol zaiyóre decor mazé azad gorér, decor mazé jihad gorédde, zuddó gorédde, larái gorédde, añár bái mori zargói dé, añár sasa mori zargói dé, cúddo sasaye, báifut mori giyói, sasaye hoódde, "Ó bazi, eçé ar táiyore laf nái, añár báifut zai, Arkanot zaiyóre cóhid ói giyói bóle." Toi yá hoçé zabi dé, noóile Kanada, noóile Amerika. Sáhabaye keram ókkole no accíl. Allar nobiye Mokka fotá óibar agottún Mokka Córiforé towaf goríballa, umra goríballa bóliyore 1400 sáhabi loiyóre zar. Zaite zaite Hudaibiya hoiyóre ekkán zagar mazé Allar nobi sáhabaye keram ín loiyóre thóijje, Hózorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure Mokkar mazé de feçáiyore, Mokkar lidar ókkolottún ejazot loibálla de feçáiye. Haré de feçáiye dé? Hózorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure. Ebela zettór mazé de feçáiye, ela Mokkar kafer ókkole Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol gorí felaiyé buli hoi Allar nobir hañsé hóbor ekkán foóñiccé. Kintu tará Allar nobiré kotol no goré, Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré. Ítara dhorai giyói. Sairó dhákattún musolman ókkol ziyán mazé zuddó gorér, yían mazé ziter. Ehón Usman Goniré zodi kotol gorí dóile, añáráre Mokkar mazé aiyóre musolmane hámla goríbo hoi, ki no goré? Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré, bondi goríyore raái diyé. Ebela hóbor ekkán haré de foóñsaiye? Allar nobiré de. Sáhabi óiye de 1400. Étunor mazé Allar nobi hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, añár Usmanoré bóle Mokkar kafer ókkole kotol gorí felaiyé. Tuáñra ehón ki yiánttu uzan zaiba goi, náki ar ki goríba?" Ítara laráir saman loi aiccé né re? No aiyé. Ítara umra goríballa zadde re. Ítara ki zuddór saman loi golibó né? No golér. É duror mazé sáhabaye keram ókkol beggúlune hoódde, "Ya Rosulullah, one ki hoón?" Hoódde, "Añár áttanor mazé tuáñra beggúlune át do." Át diyóre hoóde, yiántun e duror mazé ze añár Usmanoré zará kotol goijjé, ítarattú bodola loi zaibálla honnúa honnúa toiyar asó, sai áttan do. Eén hoibár fúañti fúañti 1400 sáhabaye keram ókkol beggúlune Allar nobir átor mazé baite óire hoódde, "Ó Allar nobi, añára óile Mokkar mazé cóhid ói zaiyum boi, ar noóile Usmanor bodola yían loi aiccúm." Allah Rabbul Alamine tunor mazé Kuran Córif ayat uggwá nazil gorí di hoódde, "لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك." Ó añár Habib, zará tuáñr átor mazé bait óiye yá, óde ítarar loi añí Rabbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. تحت الشجرة, e gasór tole zara tuáñr átot báit óiye. فعلم ما في قلوبهم. Ítarar kolbor mazé ki asé de hotá yián añí zani faijjí. فأنزل الله سكينته عليهم. Ó añár Habib, tarare ekka gorí ekkán hoic hóbor funai do de, tarar uore añí Robbul Alaminor rahmot nazil óiye. Toi ítarar uore rahmot nazil óiye de kiyólla? وأثابهم فتحا قريبا. Ó añár Habib, ítara ze hotágin onor loiyóre ze wadagan goijjé, yián loiyóre añí Robbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. Ítarar kolbor mazé ki asé de yián añí zani faijjí. Yar fore zaiyóre tarar uore añár rahmot nazil óiye. E rahmot yián loi ítara ankorib, ankorib e Mokka Córif yiánore fotá goríbo. Lorai goitté giyé né? Lorai goríbolla giyé né? No za. Cúde Allah Robbul Alamine Allar nobiye hotá ziyán hoiyé, aziya musolmanor uggúa sahábire kotol gorí felaiyé de. Ei kotol yiánor bodola loibálla buliyóre honnúa honnúa toiyar asó sai zetór mazé hoiyé, beggún Allar nobir átor mazé át diyóre báit óiye de. Yiánolla buliyóre Allah Robbul Alamine asmanot táina mariyóre dhak mari hoódde, ó añár Habib, añí hoódde zara e gasór tole tuáñr átor mazé báit óiye, hoódde ítaralloi añí razi ói giyói. Ítaralloi añí razi ói giyói. Dui lombor mazé ítarar kolbor mazé ki asé yián añí zani. Tin lombor mazé ítarar uore añár rahmot nazil óibo. Ítarare tosolli óde, cánti óde, endilla ekkán ham añí hoóde ankorib, ankorib e Mokkare fotá goríyore daháiyum. Allah Robbul Alamine Mokkare fotá goríyore musolmanor átot aní diyé né no de? Diyé de no né? Borabor aní diyé. Aijja Arkanor musolmanor Mokkare fotá goijjé de 8 bosórot. Arkanor musolman ókkol aijja 9 bosór céc ói zargói, céc ói giyé, 10 bosóror mazé uçí giyói. Yar foreyó Arkanor ekkán kuna adda aijja kal hon no failam. Añárar bútore beggún asé. Ó fua ubattún gun beggún asé duwa. Ó bazi ól, añárar bútore mastor ó asé, alem ó asé, amir sáb ó asé, juwan ó asé. Endilla jihad gorí faribó de, endilla tuaito sailé lakoror manúic asé. Kintu añára honikka yiánore mani loiya no, jihadore goríballa toiyar no. Aijja Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol goríballa hoiyé de hóbor misá hotá. Yián loiyóre sahabaye keram ókkol mattro 1400 sahabi, ítara Mokkar mazé zaiyóre hamla goríballa toiyar ói giyé de. Ó Arkanor musolman ól, aijja Mok bagiye, entú Malaysia zar buli hoi maiyafuain hodún ore loi zaiyóre Camilar mazé hodún loi zai, endilla Busidong Rasidong mazé murar mazé loi zai, sairó dhahattún gíri dóriyóre, gíriyóre rakí diyé de. Hoótte hoóite wacca honikka hoi no fare. Kessúye fata hár, kessúye meçi hár, kessúye ros hár, gasór. Endilla goríyóre zindigi gorédde. Cúddor maar muúntu, cúddor bafor muúntu zíyore zulúm gorér. Cúddor báiyor muúntu bóinore zulúm gorér. Cúddor zamair muúntu bouwore zulúm gorédde. Ó Arkanor musolman ól, tuáñrare dhak mari mariyóre hoódde no né, ó Arkanor musolman ól. Aijja tuáñra daga yiánot zai, enguriyóre aramiyotor zindigi goródde, cántir zindigi goródde, añárare enguriyóre zulúm goródde, hóbor iín tuáñra neçor mazé dekór, maincóttu fúnor, yar foreyó añárare ekka goríyore zulúm gorédde, inor bodola loibálla buliyóre, kiyólla buliyóre toiyar no. En hoiyóre dhak maredde beci nái. Ó bazi ól, inor hotá bad do. Ó, añára 25 Agostor thaimor mazé accílam de thaimot, añárar fisóttun hodún, ó bazi ól, e gura gura masum ókkolore haçi haçiyóre doriyar asár mazé bái diyé de, fulor tole félai diyé de, endilla hás gorí añárar Nemre toumor manúic zara asé, añárar ustad Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmatullahi alai, Ibáre ki ki zulum goijjé dé? Ó Nemre toumor juwan ól, Nemre toumor alem ól, Nemre toumor mastor ól, aijja Arkanor mazé hoggúa matár tas accíl dé, ér bútore añárar Nemre toumolla ek lombor mazé accíl dé bóille Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmatullahi alai. E Moulana Rocid Ahmodore Nacedong ottún mariyóre ziyata sesa sesaiyóre Nemre foijjonto ainné dé. Añárar bútore házar maincé sukú dikké. E Rocid Ahmodor uzuror bodola loibálla, endilla maa bóin endore zulum goijjé dé, inor bodola loibálla Boli Bazaror uggúa duainna, añárar ede duan goittó dé, e manúiccúare mari félaiyé dé guli mariyóre, inor musolman ókkolor, in musolman no né, ítarar bodola loibálla honíkkaye zaiyóre hoóila de asé né, honíkkaye folana gurufot, dosona gurufot, endilla gorí zaiyóre, ó bazi ól, añárar ustadore, añárar uggúa boro alomore mari félaiyé, añárar gura gura masumore mari félaiyé, añárar maa bóin endore zulum gorí félaiyé. Yar foreyó e zulumor bodola loibálla, e hoctho diyé dé inor bodola loibálla, aijja Arkanor musolmanor bútore hozon toiyar óiyo sai, hoó sai? Hozon asó? Hozon asó? Hodún huzur, hodún de nai de nai. Ó bazi ól, ar hodún zara górot de asé, ítara zaiyóre decór mazé mori zargói, ítara decór mazé añáralla buliyóre, izzotor zindigi keéngorí faibo yián saibálla buliyóre eçé zaiyóre zuddó gorér. Kintu añára eçé zara así, ó bazi ól, zuddó hoódde yiánor mazé tinnán jinis zoruri. Hoán? Tinnán. Ek lombor mazé zuddór mujahid zara asé ítara. Dui lombor mazé ítarar soru samana zin asé ín. Tin lombor mazé amolor zorurot. Kiyór zorurot? Añárar bútore hoán asé? Hozon asé endilla? Ya bazi ól, honíkkaye zodi se e decolla bad do, modorasar mazé, moktobor mazé fuare fanna foradde, e fualla zodi se 500 tuá, 50 tiya magile, honíkkattú dibálla toiyar nai? Nai? Toi añárar mujahid ókkole dhak maredde, ó Arkanor musolman ól, añára sairó dhákattú kúliyóre sailam de, eçé zodi larái goridde óile, Amerika loi, Israil loi, Filistinore maredde, endilla gorí zuddó gorá no forer, Racia loiyóre Yukren loi soledde endilla gorí zuddó gorá no forer, Iran loiyóre Israil loi soledde endilla gorí zuddó gorá no forer. Samainno zodi añárare kessú soru samana zodi zurai di faro, Arkan yián musolmanor átot aite beci cómoi no laibo. Eén hoilé añára tiya hoçé faiyum? E Ruáingga koum íne decót asó, bedecót asó, beggúlla milaiyóre 40 lak agor mochúr. 40 lak Ruáinggattún ehón zodi saitó sailé, eskin mobail bebohár goródde endilla, homor mazé 20 lak manúic no táibo? Keén hoór? 20 lak manúic no táibo? 20 lak maincé, ítara beggúne net bebohár goré né no goré? Goré. Ítarattún 500 tiyar MB loiyóre ek mac zaibo né? Cótor mazé fañs zonottú zaibo de, 95 zonottú no zaibo, 500 tiya loi. Homor mazé 1000or uore laibo. Toi 20 lakottún 20 lak eskin mobaile mace 500 tiyar dóre MB bóredde, éntu zodi 100 tiyar dóre zoma goille, 100 tiya indo decót zaibálla, azadi zindigigán faibálla, ó bazi ól, 100 tiya éntu do ya. Eskin mobail gorédde, eskin mobail bebohár gorédde, ítarattú do. 20 lake. Mace 100 tiya. 1 lak dile 100 lak. 1 lak dile ho lak? 100 lak. 20 lake dile 2000 lak, 2000 lak. Iín hazor hóssa né behazor hóssa? Hazor hóssa né behazor hóssa? Beggún behazor no né bazi? 150 tiya loiyóre MB bórile, WhatsApp ottún hotá hoitó sailé, nizor fuar loi, Amerika, Kanada, Ostréliya, Malaysia, Saudi Arob, beggúlla hoi no faribó? Yar baade zibá hóssa gorér, íba fozul né ki bála? Facebookot kúsarer, YouTube kúsarer, endilla dhoilla bodhoilla bedor mazé thiañ maribálla, kálabálla, kálar cómoi hárer. Éçe internet furadde 500 thiañr uore. Ó bazi ókkol, ento 100 thiañ zodi se, e 20 lak Ruáingga iíne ek macor mazé dola gorédde óile, ekkubar ek macor mazé 2000 lak thiañ zoma. 2000 lak thiañ iín beggún loi, beggúnone mocuwara gorí, ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, hone hone zadde tuwai tuwaiyóre, tarár zorurotoré fura gorí do, decór mazé ki ki lage de iín só, iínoré zodi fura gorí do de óile, ó Arkanor musolman ókkol, e beizzotiya zindigittún bicí cómoi no laibo, olfo cómor mazé nizor decór mazé zaibálla bóliyoré añárattú rasta bonibo. Cúde dura. Yíano zodi no faro, arekkán ham goró. Kemfor mazé asé de yá, 12 lak, 16 lak, 16 lak foijjonto kemfor mazé Ruáingga asé bóli hoór. 16 lakore mace 1300 thiañ, 1300, 1300 soli uggúa sira gorí no de. 1300 soli beggúne hái farer né yá? Ín agor zamanar maincé hái faitto de, e zamanar maincé hái no fare. Toi 1300 ottún 1 kezi, 1 kezi, ín yá, éçe bosta hísab goríyoré hodún góror mazé bisi féle, bisi féle né no féle? Bisi féle, bisi féle de éçe homor mazé 4-5 cér gunári diyoré bisi no féle? Bisi féle. Éntun 100 soil do. Hazorgán dahái nodir, behazorgán hoiddé. Éntu 100 soil rakó. Ek bosór zodi zoma goró, Arkanor mazé Mogoré furi háibálla to tuwai no faibó. Hóde añára larái goittó hoódde eçé, jihad goríbálla thiañ dito hoódde eçé, uggúa thiañ hóssa goró jihadolla. Allar nobi formadde, hóde, "من أنفق نفقة في سبيل الله." Hóde ze honó uggúa maincé, hóde Allar rastar mazé uggúa thiañ hóssa goríbo, ho thiañ? خير, Allah Rabbul Alamine manúic íbaré bóle, خير 700 ضعف. Allah Rabbul Alamine ajor dibo de, sóab dibo de, uggúa thiañr bodolar mazé bóle, Allah Rabbul Alamine 700 thiañ sódka goillé zedún sóab faibo, hóde yáttun aró bicí sóab dibo. Yáttun aró bicí sóab dibo de. Yár fore yó añárattún ínor honó báfa sinta nái. Ó bazi ókkol, endilla beizzoti zindigi. Hóde huzur, añára yá beggúnor izzotor zindigi goríto. Eçé añárattú kiyór homi, kiyór obab? Hóbor nai de kessú. Ruáingga maya, Ruáingga eçé áttun eddúror mazé bóle 35,000 Ruáingga yá dórmo bodoli félaiyé. Hóti hoóde kiyóre? Hóti hoóde kiyóre? Yíanoré. Koumor hóti, koume dórmo bodolon yíanottún aró boro hóti ar nái. Dui nombor, añára decór mazé accílam de thaimot, añár bou, añár zí, añár nati, añár hotá sára honíkkaye gáçor duwáttu baáre neillé sai, eén uggúa morotfua asé né, zibáye bouwóre góror mazé nizor ejazot sára góttu baáre no neilé de, endilla uggúa maiyafuar zamai eçé asé né? Kemfor mazé aibá de? Asé né? Nái. Yián óilde hóti. Ek lombóror mazé zate boddin ói zargói. Dui lombóror mazé nizor bou zíaindóre kontúlot aní nofarór. Yáttu aró beizzotta zindigi koum inolla bóli ar ki óibo hoó sai? Ze koumolla gura duniyaye hoitó de, یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشیبہ وہ، اشارات بلاتا ہوں ڈمالاوے سگاپیوں میں۔ Ó Arkanor musolman ókkol, aziya nizor decór mazé 10 hani, 20 hani ál goijjíla de, thaim yíanot nizottún uggúa fua nái, no tákile ar uggúattú uggúa fua magi loiyó de, góror mazé bát añçaibálla manúic nái de, e fua ibár ata bát añçaiyóre bilot logiyó de, honódin nizor góttun bouwore nelaile de asé né, nizor zórbare bát añçaibálla logiyó de asé né? Ó Arkanor musolman ókkol, zará sóori gorér hoitará hotá bad do, zará NGO mazé sóori gorér hotá bad do, iskulot sóori gorér de maiyafuain hotá bad do. Aññí zodi se toblig kani dóile, aññí zodi se sillat zai dóile, aññí zodi se jomatot giyí dóile, aññí zodi se honókkan ham ham ói giyé dé óile, thaim yíanor mazé añár beçiwáre aññí Thangi Súra de fáçair né no de fáçair? De fáçair né no de fáçair? De fáçair. Soil súraite de fáçair né no de fáçair? Sábunor thukin diyé de súraibálla de fáçair né no de fáçair? Añáre eçé edin aiyóre fusti ola hoódde, hoódde huzur onoré eçé fusti súraite no káza. Aññí de fusti óile keén goró de? Hoódde fuaindóre háile fua bolo de. Aññí de aññí Bormar mazé biyai de tor, eçé kemfor mazé tinnúa biyai de, tinnúa fua no óibo. Eçé fusti haré dile, hone dile añáre. Te aññí de fusti súraite maiyafuaindóttu káza foré, hoódde keéngorí hábai yián dahái dibálla. Te aññí de morotfuaindóre dahái dile hábai no fare niki? Eén hoiyótte maiyafua íba hoódde, hoódde huzur, iín eçé maiyafuainde dahái dibo hísafe maiyafuain za foré diri. Tottún eçé ká dahái diya foré, eçé aiyóre añár beçire dahái diyé na, tui sori goródde thiañ loódde na. Añár beçittú keçé zaiyóre, tottú zaiyóre iín fusár lowa foré. Toi añára amir sáb hoilé hoó, obázi ol mastor sáb hoilé hoó, alem sáb hoilé hoó, cótor mazé 90 zone zor fare, maare, bouwore, obázi súraibálla no de feçái de endilla hozon asó? Toi iín niki izzotor zindigi? Iín niki izzotor zindigi? Etolla gura duniyai dhak marer hoódde no né? یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشی بابو، اشارات بلاتا ہوں دمالاوے سے گاپیوں میں۔ Ó gura duniyar insán ól, ze Ruáingga koumoré gura duniyai taarif goríto, ze Ruáingga koumor maiyafuaindóre bele no deké, sane no deké, e maiyafuain inolla hoódde, aziya Ruáingga koum endilla beizzotta koum ói giyói de, endilla beháiya ói giyói de, endilla becórom ói giyói de. Honókkare zodi se honíkkaye 500 thiañ dibálla, 2 thiañ dibálla zodi se icára gorí dhakile, obázi beçiye fua fálaiyóre duñr der, duñr der né no der? Duñr der de no né? Ibá endúr thukin súraite giyói, eçé añáttun aiyóre bafe sourittú aiyóre, imam sábore hoódde, "Huzur, añár fua gura wáñzi giyé, ekká maikot elan goró." Elan ká gorá forer, imam eçé beçire nacón súraite de feçáiye, bafe sourit giyói, fua uwar góttu añzi giyói. Toi endilla gorí izzotor zindigi tuáñr niki añára? Izzotor zindigi zodi goittó mone hoó de óile sáhaba ekram ókkole zeéngorí goijjé, zeéngorí gorá foribó. Ó Arkanor musolman ól, aijja añára iínoré bad de félai de tolla. Ei ek lombor mazé nizoré jehadottú dure gorí félaiyi, nize jehad goríballa toiyar nái, nizor fuaré jehadot diballa toiyar nái. Ó bázi ól, añárar sombotti iín ki? Eçé zedúne bazar goríyoré bec thiañ diyoré hái farór, 1000 thiañ, 2000 thiañ di kural mas anór, 200 thiañ di bac kural anór, 100 thiañ di hoñsur sára anór, 75 thiañ diyoré kesa moris anór, beggúlor rañdíba. Zibá faní Bangladecór mazé añáráre yiántu zari fáigottú 4000, 7000 fut tolottún aníyore faní eggúa dedde, faní ibá di raindó. Ó Arkanor mazé uá hál ekkán asé dé, ziyán mutóra hál, óttu sórattú faní lamedde, ótoba faik buaiyé dé, fáigottú faní uçedde. E faní ibá diyoré rañdíle ze moza, e moza 4000 thiañ hóssa goríyoré zaga yiánor mazé faiyó de asó né? Honnúa asó sai dahá do sai. Asé né? Nái. E dhiyar masór mazé tel diya foijjíl né? Tel no kine de mac thiya. Añárar Ruáingar bútore cótor mazé 50 zon tákibo. Tel sára salon háibar ze salon moza óiye. Aijja zaga inor mazé aiyóre fottí zonor matá gona ek botol. Yar foriyó no kular, yar foriyó honíkkattú zodi fusár loile, "Ó bázi, bát tat ki di háiyos?" Hóde, "Háiyi dé kural mas diri." "Hodún hái faijjós?" Hóde, "Honó boittá dua gorí háiyi dé." Iínoré izzotor zindigi hoó de niki? No. Ó bázi ól, izzotor zindigi zodi saitó mone hoó de óile, añárattún ek lombor mazé, ó bázi ól, nize to buró giyói, nizor juwan ókkol zará asé tará, añárattún ek lombor mazé beggúnottún ettefak ói. Añára beggúnottún ettefak ói. Ó, ammá ze fua uwar hotá ekkán hoiyí de uá. Biya goijjé de fua ibá. Ebela fua ibattún biyaram yián dóriballa. Añárattún biyaram óile dhaktarhána fála hañlí. Éntu zodi noó de óile Falong hospital, toó noóile Haccó Bazar, yar fore zaiyóre Citang. Dhaktar hoówa. Sairgúa, éddur za foré de becót. Zibá dháha loi zaiyóre dabai gorér, íba bicí din no basé. Eçé bútore falang halíye no duro, giyat no duro, falangor suthalo no duro, haccá bazaro no duro, cithan zaiyóre zodi dharit dabai gore, biyarame gom gorí fare né no fare? Añárar bútore yó, ó bazi ól, decót táite jihador dhaktor no accíl, jihador ki no accíl? Dhaktor no accíl. Ei manúic íba, añárar juan ókkole jihad hoódde jinis yían sini no fari, kintu zaga yíanor mazé aiyóre añáralla dhaktor sairgúa hoilé hoó, fañssúa hoilé hoó, sóuwa hoilé hoó, hodún gurúf neillé de no né? Toi ítara beggúnor moksod ekkán óilo no? Beggúnor jihador moksod, decót zaiyóre lorai goríbar moksod, eçé bútore añáttu basíyore báfa foribó de, hon dhaktoror hañsé zailé añár zobinnán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár meçigán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár górgán faiyum, hon dhaktoror fúañti miliyóre ham goríle aññí decór mazé azadir sáte tái fariyum. Yían zar zar bútore matá gamile hoói no faijjum né? Hoói faijjum né no faijjum? Neki ya hodún eçé gurúf goré de dahá za de, foila ARO ttú hoddin háiye, ARO ttú zettór mazé thiañ foicá furai giyói, yá baade RSO mazé, RSO mazé abbar zodi se thiañ foicá no dile, héntu abbar ARSA mazé. Héndilla zodi óile ham no óibo. Báfa foribó de nizottún honnúa loi kamiyab ói faijjum. Éçe zai, añára éçe duniyar lalsí loi no, honíkkar lalsí loi no, nizor maa bóinaindor beizzoti goijjé de, maa bóinaindore zulum goijjé de, yíanor bodola loibálla, baf báiyaindore mari felaiyé de, yíanor bodola loibálla. Ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu, Gozuwaye Uhudor lorair mazé, aziya zuddót zaibo, hailla íballa bou ainné. Zuddót zaibo de aziya ya. Bou ainné de hoóñtte, giyói de haliya ratiya. Ebela zuddór mazé zettót Allar nobiye zargói, Hozorot Amir Hamzare hoódde, "Ó Amir Hamza, tuñí zuddór mazé aziya no zaiyó. Tuñí notun notun biya goijjó, biya gorí mattó tuñí zuddót no zaiyó." Eén zettór mazé hoiyé, Amir Hamza rodiyallahu taala anhu táigiyói. Ebela Uhudor lorair mazé lorai gorér, gorér, gorér. Ebela sairó dhákottún abas aiyér de, musolman ókkole hoctho far. Musolman ókkole ki far? Hoctho far. E hotá yían binna fozorottor mazé bóle Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu gusól goríballa bóliyore gusólhanat zaiyóre zettór mazé boiccé, thaim yíanot bouwe matárottú faní dháler. Bou hoóñtte ainné? Giyé de rait uwát, aziya raittá bouwore lot faiyé de. Eén thaimor mazé aijjó gaa nafak gusól no goré, hanor mazé abas aiccé de. Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hanor mazé abas aiccé de bóle, e Allar nobi óite loi sahabaye keram ókkole bicí hoctho far, kafer ókkole bicí zulum gorér. E hotá yían fúnibar fúañti fúañti bouwore hoódde, "Ó bibi, faní no dháillo. Faní no dháillo. Alla toluwargán liyaiyó goi. E toluwargán aníyore añáre do." Eén hoiyóre toluwargán átot loi Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu e zuddór moidanor mazé góli, lorai goitté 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 bóle akérottú zaiyóre uggúa Wahaci Hinda hoiyóre uggúa maiyafuar gulam. E Wahaciye uggúa fisóttu tir mariyóre Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorí felaiyé. Toi Amir Hamza jihador mazé nizor adoror bibi, cúda hailla ainné de bibi, íbare felaiyóre, Amir Hamza zuddór mazé zaiyóre, jihad goríyóre nizor foran de felaiyé de, íbaye ki nizolla giyé, neki musolman báiyor izzot basaibálla giyé? Musolman ókkolor tokolif fadde, tokolif yíanoré bordac gorí no fari giyé. Ó Arkanor musolman ól, aziya 2017 mazé zulum goijjé de añáráre, 2024 mazé zulum goijjé de añáráre, yárfore aij foijjonto Mog bagiye ziyán mazé fare yían mazé zulum gorédde, ó bazi ól, zulum gorédde etolla no né. Aziya Arkanor musolman ókkole mosóitor mazé dua gorédde, kafer ókkolólla, Mogolla bóliyóre, e mojburir dua né ki azadir dua? Mojbur óiye de dua gorédde. Ó bazi ól, bout zone dóri dóriyóre musolmanor mujahid ókkolore dóri dedde. Tará zulumot asé de etolla. Itará ó bazi ól endilla gorí no tákile táki no fare de etolla. Endilla goríyóre zulum gorédde, endilla goríyóre zulum gorédde. Añárar hanor mazé abas aiyér de no né? Yárfore yó aziya Amir Hamzar dóil honikkaye e mukabela inor bodola loibálla, zulum inor bodola loibálla, honnúa honnúa zaibálla toiyar asé óile motor. Añár íba aijjó fanná forer ittar zani faribó. Ar hodún hoódde éçe de mori zargói, éçe kiyólla zaiyum? Hoódde, "Ó Allah, añáre íbaye ratiya fójoror nomaz, zuhuror nomaz, cúkkurbaror jumát de noforé. Atikká ratiya sóore bore gúm zaibolla." Hoódde, "Ki goríbolla uçó?" Hoódde, "Ekka tahajjudor nomaz foríbolla." Hono foródde tahajjud nomaz ya? Fór nomaz noforé de íte. Nomaz fori ki gorédde? Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, fuain zedún diyós ín beggúlun to bála, yián loi to Amerikar de Kanadar lestin olor, añáre uggúa ekka báñga sura fua dise na." Allar hañsé dua gorédde. Amerikar de Kanadar de keén goittá? Nosol, tuñí biyaiyó de fuain ín, aijjó Allar de Allar Rosulore cúndor gorí nosiné. Zaga yíanor mazé zai, ó bazi, fuaye mosóit nodekíbo éçe. Éçe mosóit toçe faiba? Hoódde nomaz fora hoódde, nomaz foribálla éçe Amerikar mazé bóle nomaz foitto zaite Amerikar dholar thiañ 20 thiañ lage. Ho thiañ? 20 thiañ, Bangladecót 2000 thiañ. Eçé Meherabor dháke gór asé duwa. Ítararé zodi se fusár loi saiyó na. Hoódde, "Bazi, yián to zai no faridde. Honó mikká gór no faidde, dami de tolla, gór thiañ bicí foredde. Noóile hoódde añí yián to zaitam, kiyá zor kiyá?" Hoódde, "Imam sábor kerat ín ar fúnto mon no hoór." Gañthor duare mosóit, nomaz no foré de no forér, íbaye imam sábor kerat fúni no faredde. Endilla musolman ín Amerika zaile 20 thiañ gari bára di nomaz foribó holla na? Keén hoó? Hozone foribó? Lasot to hoibó de, "Ó Allah, ye honó boitte Idor nomaz foille jonnot no dite aibó na, yián fori endiri." Allah pak añára beggúlunore, ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu cóhid zettót mazé ógiyoi. Allar nobiye ettór mazé thaithal mariyóre hoói dedde, Sayyidus Shuhada Al Hamza. Duniyair mazé zedún manúic cóhid óibo, kiyamotor maçor mazé zedún manúic cóhid óiyore uçíbo, ín beggúlunor zimmadar óibo de Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu. Kiyá? Amir Hamzaye musolmane hoctho fadde yián bordac gorí no fariyóre, nizor góror mazé, nizor adoror bibi, nizor adoror zindigi, nizor cántir zindigire kurbani diyóre, musolmanor hocthore mithaibálla buliyóre aiyóre, nizor rokto diyóre, nize cóhid óiye de yiánolla Allar nobi formadde, kiyamotor maçor mazé zedún cóhid ókkol uçíbo, ín beggúlunor sordar óibo de añár sasa Amir Hamza. Zo, zedúne zaiyóre maa boinaindor bodola loibálla, baf báiyaindor bodola loibálla, maa boinaindore zulum gorédde ín surai loibálla, ze honikka zaiyóre cóhid óibo, Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, hoódde añí, añár bonda zará jihad goitté zaibo, ítarar zimma añí. Man jahada fi sabilillah, hoódde ze honó uggwá maincé Allar rastar mazé jihad goríbo, jihad goríbolla zaibo, wa huwa alayya zaminun, Allah Rabbul Alamine formadde, e jihad goríbo de mujahid íbar zimma añí, íbar zimma añí. In qabaztuhu awrastuhul jannah. Hoódde zettót mazé manúic íba jihad goríyore cóhid ói zaibói, hoódde Allah añí Rabbul Alamine manúic íbare ek lombor mazé jonnotor girós banaiyum. Jonnot yián keén óibo? Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, innal jannata mi'ata darajah. Hoódde jonnotor mazé doroja asé de 100 tán. Jonnotor doroja hon bóle? 100 tán. Ekkánor mabain forok óibo de bóle, asman edde zobin zeddúr, eddúr. Endilla, endilla 100 tán doroja, 100 tán tobka. Yar fore formadde, a'laha ash-shuhada. Ebbe usol tobka ziyán asé uá, e jonnot yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine cóhid ókkolore rakíbo. Tóile eçe zaiyóre cóhid óile Allah formadde ítara jonnotor ki óibo? Girós óibo. Wa in raja'tuhu raja'tu. Óde zodi se ítara zuddó goríyore firiyóre aiyé de óile, zane basiyóre zodi firi aiyé de óile, óde bi ajorin, ek lombor mazé tará ajor faibo, ek lomborot ki faibo? Suwab faibo. Aw ganimatin, dui lombor mazé tará male ganimot ókkol faibo. Ó Arkanor musolman ól, añáráre zodi Bangladecóre guñça zodi se Ruáingga koumoré borak gorí di, en zodi hoódde óile, e Ruáingga koume Arkanor mazé félai aiccé dé, Ende eçe zobin asé dé uwá, gudá asé dé uwá, e gudár mazé mas fale dé, endilla ekkán zobinor tukura fán, gura Bangladec yián óibo né? Keén hoór? Noká hoór? Uggúa gudá Bangladec gurar fúañ. Keéne fúañ de? Añárar gudá inor mas eçé aníyore biser de no né? Biser né no biser? Bangladecor mazé yó kural mas eçé aní biser né no biser? Bangladecor kural mas, Bormar kural mas, dobol né hom? Damor mazé dobol, dobol ga. Añárar gudár mas moza de tolla. Toi tuáñra zodi zuddó goríyore, zitiyore, foran loi táki faijjó de óile, tuáñra Allar hañsé sóab ó faiba, yárfore ki ó faiba? Mal ó faiba. Allah pake añára beggúnore nizor decór mazé azadir sáte zaiyóre, nizor decór mazé zaiyóre beggúne juwan ókkole zuddó goríyore, jihad goríyore, nizor decánore azad goríballa Allah pake beggúnore toufik ata formok. Ó bázi ól, añára bicí boro fitnar mazé así, ín kessú hoóidde no fari de. Soóna noóile. Cómoi to céc ói giyói falla. Añára beggún, ó bázi ól, bicí boro fitnat así. Soóna. Indiyar mazé asé de Ruáingga koum. Kessú hoi faro né? 3000 Ruáingga maiyafuain Indiyar mazé loi zai dalal ókkole Síkore biya gorá diye hoódde. Tui íbar ttu nosól zibá uçíbo, ó bázi, biyaibó de fuain ín musolman táibo né? Táibo né? No táibo. Endilla Indiyat, Saudi Arob, Malaysia, bibinno zagar mazé, ziyól hánar mazé Ruáingga koum, hísab gorí sailé lakór uore ziyólot asé né nái? Asé. Toi íbar zindigi ziyán asé yían, yíanor aga guijjó de buijjó né? Toi duniyair mazé añárattún azab aró ki lagedde? Fottí zon, fottí zon zon. E hotágan hoi fari né? Añárattún yián asólote kolóbottú uçí giyói de. Hétolla hoi no fari de. Uzure yar agottú boyanor mazé hoiyé de, añár bouwore, añár foran tákite 10 zon no, 12 zon no, 20 zon tákile to añár foran zetún táke, tún bouwore súi no faribó, hoddé no né? Morotfua hoó de ubar uwa, zibá nizor bouwor gaar mazé uggúa masí boiyé de, uggúa mucá boiyé de, yíanor de bordac no gorá foribó. Íbaré hoó de musolman. Te añárattú gairot ki asé bazi ól? Hoó de uzur, añárar hotá no maner. Keén goittám? No ká mani to. Añárar maiya, Ruáingga maiyafuain, ó bazi, Bangladecór dóilla endilla giya no. Añára gina hotá no mane de nái. Añára hotá mane fán gorí no solai de tolla. No solai de tolla. Solaiyóre soó. Honódin maiyafuain góttu bair no óibo. Ar hodún asé de to bazi ól. Duniyair mazé doiyus, doiyus. Ítarottú doiyus ar no táibo. Íta age duanottú baikka no goittó. Ya beçire sourot diyóre íte duanor mazé zai aró dui ekzon dhake. Fan háiballa. Fan háiballa bóli aró dui ekzon dhake. Dhake de kiyólla? Fan háiballa. Íte aró maincóre fohóra goríyore hoó. Toi uçá thiañ thua engori baikka gorós, thiañ thua hoçé fos. Hoó de ó bazi, kemfor mazé aiyóre Allar mazé hoó de bicí cúndor gorí solar. Keén solar? Keén solar? Hoó de añár bou aró hoó de souri loi né, 12-13 házar thiañ dóro fa. Hoó de ín loiyóre Allaye hoó de kúb cúndor gorí solar. Allaye sola de beçire souri diyóre niki? Allaye beçire souri diyóre sola de niki? Toi tui beçir thiañ loiyóre solile, tui beçire rukíbi keéngorí? Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "Uritun nar." Allah Rabbul Alamine Allar nobire bóle jahannamore deháiye, dehánor dui mani. Ek lomboror mazé Allar nobiye Meraj gilde thaimor mazé jonnot oddo jahannam sair goijjil duwa. Thaim íbar mazé Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye. Dui lomboror mazé sopponot deháiye. فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde añáre Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye, deháiye de cómoi yíanot añí hóde maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dekkí, maiyafuaindóre hóre bicí dekkí, jahannamot bicí dekkí. Kiyólla deikké de? Yakfurna, hóde maiyafuainde naformani goré, kufiri goré. Sahabaye keram ókkole sual gorédde, qila ya Rasulallah, ayakfurna Allah? Ó Allar nobi, sahabaye keram ókkole Allar nobittú sual gorédde, ó Allar nobi, maiyafuainde ki Allar naformani goré de néki? Étolla Allar nobi, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dibo de. Etunor mazé formadde, qila ya Rasulallah, ayakfurna Allah? Qala yakfurna al-ashira wa takfurna al-ihsana. Ó mor sahabaye keram ókkol, hóde maiyafuainde Allar naformani goríbo de no, maiyafuainde Allar naformani goríbo de no. Cótor mazé hás gorí Ruáingga maiyafuain, cótor mazé 80 percent fañs ottó nomás foróya, cótor mazé 80 percent Romzan Córifor ruza dóroya, cótor mazé 80 percent, ó bazi, zamai zodi no dito óileyo, honó uggúa horot maguindáre firai de de nái. Kiyá? Maiyafuaindór dil norom, honikka norom gorí hoilé hotá yíanoré firai no de. Endilla cótor mazé 80 percent, ó bazi ól, fottí ekkán bála ham, Kuran Córiforé telawot goróya. Allar nobi formadde, ítara jahannamot zaibo de diyan ói zaiye. Ek lomboror mazé tará zamair naformani goríbo. Dui lomboror mazé tará ehsani goré duwa, íinoré ehsani hísabe mani no loibo, yíanor uldha gaibo. Keén uldha gaibo de? Allar nobi formar, hatta iza ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, summa ra'at minka shay'a. Óde zehón uggúa maiyafuaré bout bosór foijjonto tuñí zodi se hábaiyó, fidaiyó, íbar ziyán zorurot asé, fottí ekkánoré tuñí fura goijjó, zetúnor mazé zendilla hoiyé, endilla tuñí fura goijjó. Yar fore zai, atikka honódin maiyafuaye tuáñre ekkán hotá hoiyé, añálla ekkán hoor ainnó, añálla ekkán sáhat ainnó, añálla ekkán endilla goijjó, en zodi hoódde óile, summa ra'at minka shay'a. Zodi se maiyafua íbaye zamaittú zodi se honó iddún zodi ekkán ham zodi no deké dóile, ekkán bálai zodi no deké dóile, honó ekkán hotá hoiyé de yíanoré fura no goré de endilla óile, hóde qalat ma ra'aytu minka khayran qattu. E maiyafua íbaye bóle hóde, añár fura zindigir mazé tuñí zamattún honódin ekkán bálai hodin sugé no dekí. Eén hoiyóre maiyafuainde hoó bóle. Étolla hoór zaibo de maiyafuain? Jahannamot zaibo de. Allah pake añárar maa boinaindóre nizor zamair hotá manibálla, nizor zamaiye ze ehsani goré, íinor formanbordari goríbálla Allah pake beggúnore toufik ata formouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.